Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah, mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah amăng klăm lơ 17 blan 6 thŭn 2022. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai kâo kiăng pơdŏng plơi hiăp kâo, brơi kơ truh abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng djăp anih anŏk. Anŭn lĕ hiư̆m pă ta thâo đĭ ai amăng tơlơi đaŏ, lĕ hiư̆m pă ta thâo hmâo tơlơi rơngai, laih anŭn hmâo hăng tơlơi git gai kơ lŏn tơnah kơ ta pô sa hrơi tơdơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah ih hmâo ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng tơlơi kơƀah hrăm hră, wơ̆t hăng kơƀah hăng tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, laih abih bang bruă ta dŏ laih tơlơi tơnăm mơ̆t, ƀlŏng pơngăt rơngot hning, laih hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă ta thâo hmâo hăng tơlơi git gai kơ ƀing ta, laih hiư̆m pă ta thâo hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ta kiăng hrăm hrŏm hơbĭt, laih anŭn ră ruai hrŏm hơbĭt kiăng ta hmư̆ tar ƀar lŏn tơnah. Ƀiădah anŭn hăng tơlơi čuh lum kơ kâo, brơi nao kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, tơdah ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, ta khŏm jơnum đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn ta pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ta hơduah, mơnơ̆ng hơget ta ka hmâo, laih mơnơ̆ng hơget ta ka ƀuh, mơnơ̆ng hơget ta kiăng tơña mơ̆ng Ơi Adai. Hơmă hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ta kiăng hmâo tơlơi git gai ta pô, laih tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pô, ta khŏm ngă hơdră, laih mă bruă tui hăng tơlơi phiăn quốc tế, laih anŭn tui hăng tơlơi phiăn, laih tơlơi khăp tơlơi pap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn mơ̆ng boh hră kơ Ơi Adai. Hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta ƀuh amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta mông anai, ƀiădah anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng phung djuai ania kơ ta rŭng răng met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng đơ đam anih anŏk, đơ đam lŏn čar, tar ƀar lŏn tơnah, ta hmâo ƀuh kơ abih bang tơlơi truh kơ mông anai, ƀiădah anŭn hăng tơlơi blah ngă, hăng tơlơi djai pua kơ mač klin Covid-19, ƀiădah anŭn hăng tơlơi rŭng răng, ama kơdŏng amĭ, amĭ kơdŏng yă, ƀiădah anŭn ayŏng kơdŏng adơi, adơi pơdjơ̆ hăng adơi amai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh laih anŭn amăng boh hră kơ Ơi Adai ñu čih tơlơi phiăn hăng tơlơi djơ̆, tơlơi keh găl. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, hiư̆m pă pran jua kơ ta ră anai dŏ tơdu wăt, laih anŭn dŏ ƀlŏng pơngăt, dŏ rơngot hning kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi mông anai kâo kiăng pơtur brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta kiăng hmâo rơngai tơlơi đaŏ, ta khŏm ngă hăng gir run abih pran jua laih tơl abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah tŏ tui dơ̆ng, tơdah ƀing ta tơbiă pơ čar rơngiao, ta brơi ta nao bĕ pơ sang hră ană bă ƀing ta. Laih brơi ƀing ta dŏ jĕ, laih pơkơđen djăp čar kwar, laih kiăng pơčrang brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ta nao pơ čar Mi, laih ta wơr hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta, ta nao čar Phần Lan, ta wơr hĭ phung djuai ania ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, tơdah ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, ƀing ta tơbiă pơ čar rơngiao ta khŏm ngă, laih thâo khăp, thâo pap, laih mă bruă sa ai sa pran, laih thâo gum gôp. Hrup anŭn Ơi Adai ñu thâo khăp kơ ƀing ta, wơ̆t hrup anŭn mơ̆n ƀing kơđi čar, ƀiădah tar ƀar lŏn tơnah ñu thâo tŭ jum kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng kâo, tơdah mông anai, tơdah ta tơbiă laih pơ čar rơngiao, brơi ƀing ta thâo hluh kơ abih bang bruă, laih ta dŏ pơ anih anŏk, anih hmua lŏn đang ƀôn sang kơ ƀing ta, lăm čar Dăp Ngư, lăm čar Tây Nguyên kơ ƀing ta. Ƀiădah ƀing Yuan klin, ƀing Yuan kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mrô sa ta kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ta pô, mrô klâo ta kơnang kơ UN Liên Hiệp Quốc, đơ đam anih anŏk, laih anŭn kiăng wai lăng kơ ƀing ta. Hrup anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah hơget mơnơ̆ng ta duah, laih anŭn ta phỏng vấn ta khŏm pơhaih hăng tơlơi hơdip. Mơnơ̆ng hơget ta kiăng, ƀiădah mơnơ̆ng hơget arăng ngă sat kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ƀing pôlis công an cộng sản ñu laĭ kơ ta, laih ñu hiăp kơ ta, ñu taih čăm kơ ƀing ta. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, anăm ƀing ta dŏ kơdŭn ôh, yua kơ bruă ƀing ta, tơdah ƀing ta dŏ kơdŭn ta ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Yua hơget tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng čang rơmang, tơdah ta dŏ čang rơmang ta dŏ lăng đôč. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta dŏ lăng soi ñu dŏ mŭt lăm amăng bah kơ ƀing ta djơ̆ mơ̆ hă. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ta kiăng huă soi, ta khŏm pla pơdai, jŭ pơdai, laih anŭn yuă pơdai, yuă pơdai laih ta tŏp, ta tŏp laih ta hroh, ta hroh laih anŭn ta tơnă, laih anŭn ta dưi huă, anŭn kah soi ta mŭt amăng hlung. Samơ̆ tơdah ta kiăng bruă kơđi lŏn čar hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ta kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô, git gai kơ ta pô, samơ̆ abih bang bruă ta kiăng hơduah, ta kiăng hơduah, ta kiăng rơkâo, ta kiăng khŏk pơ amăng djăp čar. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai kâo pơdŏng đĭ pơhiăp, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, laih kơ abih bang pran jua, hlơi phung djuai ania ană Jrai ƀai, hlơi phung djuai ania ană Rơđê, hlơi phung djuai ania ană Bahnar, hlơi phung djuai ania ană Kơho, ană Mơnông, ană Sêđăng, ană Sêdiêng, brơi ƀing ta rơbat sa pran sa sa jua. Brơi ƀing ta thâo hluh kơ abih bang bruă kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ta đuaĭ, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kơ ta pô ôh met wa ayŏng adơi. Ta đuaĭ kơ Yuan klin, Yuan cộng sản ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, taih čăm kơ ƀing ta, pơdjai kơ ta pơ sang krư̆, sang mơnă, hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ñu taih mang kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Bơ lĕ kơ ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ta dŏ čang nao hăng tơlơi rơngai. Samơ̆ hăng tơlơi rơngai ta tơbiă čar rơngiao ta wơr hĭ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta tơbiă čar rơngiao ta wơr hĭ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Laih anŭn ta kơluh nao kơ ham prăk, laih ham sang, ham mah, laih anŭn ham mơnơ̆ng asar muai. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta ƀu thâo hluh kơ abih bang bruă. Hrup anŭn lu mơnuih ră anai kiăng ngă khua, laih anŭn pơglưh hĭ ƀing tha, anŭn ba nao ƀing mơnuih ƀu thâo pơpho ngă tha sang yang. Yua dah hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ƀing mơnuih ñu ƀu thâo hluh, ƀu thâo khăp, thâo pap, laih anŭn kiăng djă akŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ƀu thâo hăng bruă kơ lŏn čar phŭn mơ̆ng pă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai ta dŏ pơsua, dŏ pơkĕ, dŏ pơčah, laih anŭn dŏ pơtaih čăm tơdruă, laih pơdjai tơdruă, Jrai pơdjai dŏ Jrai, Rơđê pơdjai dŏ Rơđê, Bahnar pơdjai dŏ Bahnar. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai kơ abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng rơbat, sa ai sa pran sa jua kiăng thâo hluh, mă bĕ bruă kơ ta pô, anăm mă bĕ bruă kơ arăng tŏng tah. Rơbat bĕ kơ ƀing ta pô, laih anăm rơbat hăng ƀing arăng tŏng tah. Mông anai, ƀing Yuan klin, ñu kiăng yua kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, laih anŭn ñu kiăng đuaĭ kơ ƀing ta hăng kơsăk braih, laih anŭn kiăng rơngiă hĭ tơlơi tui kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă, ră anai ih thâo laih ih đuaĭ mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta, mơnơ̆ng hơget ih huĭ, laih hrup anŭn mơ̆n, brơi ƀing ih kơjăp, laih anŭn kĕ phĭ đĭ hơtai, kơjăp pă blai pran jua, kiăng mă bruă, laih anŭn khăp kơ Đêga, khăp kơ phung djuai ania, laih anŭn ba tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tui puih lin kiăng rơđah kơ jơlan ană plơi pla rơbat. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tơdah ta tơbiă čar rơngiao, brơi ƀing ta rơbat nao pơ tơlơi rơđah sang hră, brơi ană bă kơ ƀing ta kơ hmâo tơlơi kơnâo, brơi ană bă ƀing ta rơkâo tơlơi hơduah tơlơi rơngai. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa, ơ ƀing kham dŏn, laih ƀing ta tha, brơi ƀing čơđai ñu tơgŭ đĭ bĕ, yua kơ abih bang bruă, anăm pơkŏng, anăm pioh, laih anŭn anăm ngă kông jơlan, laih anŭn sat pat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ, tơdah ta thâo djru, tơbiă bĕ, brơi kơ tơbiă nao pơ čar tač rơngiao, brơi ƀing ñu hmâo tơlơi kơnâo, đơđa ñu thâo hluh, đơđa thâo hluh, ơ met wa ayŏng adơi. Laih anai abih bang bruă mông anai, hăng tơlơi khăp pap kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah ta ƀuh, phung djuai ania Yuan klin, ƀiădah mơ̆ng Hà Nội dih, cộng sản, ñu pơdjai kơ ƀing ta rĭm rơmông, rĭm hrơi, laih ƀu hmâo pơdơi met wa ayŏng adơi lŏn tơnah ta, mă yua abih ñu mă, laih anih hmua hla đang kơ ƀing ta abih ñu čiêm mă. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi, tơdah ƀing ta tơbiă laih brơi ƀing ta thâo krăn, pran jua kơ ƀing ta rơbat, ta thâo krăn, bruă kơ ƀing ta ngă, đơđa lu mơnuih hil nač tơdruă, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă, yua kơ kiăng prăk kăk, yua kơ kiăng prăk mah, yua kơ kiăng sang dŏ, anih hmua hla đang, ƀiădah anŭn kiăng pơdrŏng sah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah đơđa dŏ čang hmang biă mă, đơđa mơnuih rin ƀun kơ dŏ čang hmang hăng tơlơi ƀing ta hmâo tơlơi rơngai ba glaĭ ană ƀôn sang. Samơ̆ pơ kơ ta dŏ čar rơngiao ta wơr hĭ abih bang. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi, mông anai brơi ƀing ta hơdơr thâo khăp tơdruă, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran sa jua, hơduah bĕ, mơ̆ kiăng ta hmâo tơlơi rơngai, rơkâo bĕ, tơdah ta kiăng hmâo tơlơi tui, hơdip đa ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah ră anai. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơdah ta kiăng hmâo tơlơi git gai, brơi ƀing ta thâo pơgăr, brơi ƀing ta kiăng thâo đĭ ai, laih mă bruă thâo khăp thâo pap, laih anŭn thâo djru tơdruă, anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta hmâo sa hrơi tơdơi. Tơdah ƀing ta kiăng hmâo tơlơi git gai kơ ta pô, ta kơnơ̆ng kiaŏ tui tơlơi tui kơ arăng, laih anŭn kiăng kiaŏ tui mă bruă brơi ƀing Yuan klin, laih hrup anŭn mơ̆n ta ƀu thâo ƀuh hăng tơlơi rơđah kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ta kơtưn, mă bruă kơ ta pô, laih anŭn sa ai sa pran sa jua, khăp krŭp čông tơdruă, laih anŭn mă bruă, mă kai tơngan tui ayŏng met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn ta či nao pơ anăp dih, ta nao pơ anăp dih, ta kiăng thâo tơlơi git gai kơ ta pô, ta nao pơ anăp dih, ta kiăng thâo krăn, laih anŭn story kơ ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ơi yă ta hmâo djai, yua kơ ngă than Mi, than Prăng, yua kơ ƀing Yuan klin, ngă mă hmua hla đang kơ ƀing ta, mă lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu git gai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀing Yuan klin tui duah kơ ƀing ta kiăng pơdjai pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, yua kơ ñu huĭ ƀing ta hmâo tơlơi kơnâo, yua ñu huĭ ƀing ta rơkâo hmâo tơlơi tui, tơlơi hơdip ta ană mơnuih laih rơngai kơ ƀing ta, laih tơlơi git gai kơ ƀing ta pô, laih anŭn huĭ kơ ƀing ta pơkiaŏ đuaĭ ñu glaĭ pơ Hà Nội. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai tơdah ƀing ih thâo hluh bruă kơ ƀing ta, tơdah ih thâo krăn sĭt kơ bruă kơ ƀing ta ngă, laih brơi ƀing ta rơbat tơpă hơnơ̆ng, brơi ƀing ta dŏ kơdŏng kơjăp, brơi ƀing ta ư eng kơtang, hrup hăng Khua Yang Yêsu, ư eng 40 hrơi 40 mlam ƀơi tơdron har. Hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ta dŏ čang hmang, mơnơ̆ng hơget ta ka ƀuh Khua Yang Yêsu, laih anŭn Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam kơ ta pô. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta, ră anai bruă kơ asar kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Rơbat bĕ, rơbat bĕ tơlơi hiam klă, rơbat bĕ thâo khăp tơčông tơdruă, leh mă bruă sa ai sa pran sa jua. Pơlir bĕ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, anăm ƀing ta dŏ tah tai, tơlơi pran, anăm ƀing ta dŏ huĭ hyưt, yua kơ tơlơi hơdip, tơlơi djai kơ ƀing ta ƀu thâo hmâo thâo hrơi ơ met wa ayŏng adơi. Leh anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta Ơi Adai djă lui. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng klăm anai. Tơdah ta kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô ta khŏm ngă, tơdah tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ta khŏm pơhaih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Leh anŭn hơ̆k mơak ƀing ih hmâo krăp lăng. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơdah kơ kâo đĭ tui tŏng, brơi ƀing ih đăng ký, leh chia sẻ, leh anŭn brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀu eng, brơi ƀing ta thâo hluh, leh anŭn mông anai bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, leh anŭn kâo dŏ hiam.